Saya suami kalau kami mau main Minum obat. Suami sakit apa? batuk. Kaki, pilek. Pilek ya. Batuknya gimana batuknya? Biar cepat sembuh ya. Iya. Minum obatnya ya. Iya. Mana obatnya? Mana? Ini obatnya. Ini obatnya. Ini obatnya. Rasa buah ya obatnya ya. Enak. Ini buahnya. Ini buah. Buah. Oh, rasa buah obatnya ya. Ini buahnya. Ya. Buah apel. Yuk. Iya. Ya, ayo. Bisa dong, ini apa bantu? Nggak bisa. Susah. Udah pegang ini, tar. Udah ini pegang. Pegang. Pak. Mana ukurannya? Pas. Lagi dikit. Op, jangan banyak-banyak ya. Iya. Udah ada ukurannya 5 mili. Ayo. Minum. Ayo, habisi. Masih. Enak rasa buah ya. Mana yang habisin? Lagi dikit. Lagi dikit. Lagi dikit. Ore. Habis. Mana? Ore. Supaya tutup. Suami supaya cepet kalau udah sembuh minum es lagi ya. Jangan dulu minum es. Makasih ya Makasih ya. teman-teman udah nonton. Kami lupa atau like, komen, kasih biar dadah. Dadah. Tangannya gimana?